Платон Алексеевич Ойуунускай 1929 сыл Хоро бөһүөлэгэ Өрүөл кэриэһэ. Будулҕан тумаҥҥа чыгдаан наадьыбарга буорахпыт буруота бурҕаҥнаан оргуйар, түүннэри-күннэри түрбүөтээн утартан түннүктүүн өлөстүүн барыта доргуйар. Биэс торбох доҕоро бинтиэпкэ тыҥыйар, Быысталы биэрбэккэ буулдьабыт ыйылыыр, бааһырбыт бассабыык үөрэтэ маҥыйан хааннарын хаанынан хардыргыыр. Хамандыыр хаан хааҥҥа кэннинэн кэхтимэ, хаатырга хабала, хараҥа хаайыытын хайыта сынньартан хараастан биэримэ, хапытаал хабала ханна да хаалбатын. Үлэһит былааһын көмүскүөх буоламмыт, үҥүүнү-ыстыгы тутаммыт турбуппут, өлөртөн куттаммыт өрүөллэр буоламмыт өлөрөр-өһөрөр өргөһө туппуппут. Аргыардаах Аммаҕа мууһурбут буоругар хааннарым тохтоннор мин өлөн эрэбин, хараҕым сабыллан мин ииҥҥэ киирэбин. Баандаҕа баспытын биэриэхпит кэриэтин, харса суох санаабыт халлааны хамнатыа, умайар, эргийэр күлүмнүүр күн иитин халыйар хааннарбыт уулларын уматыа. Интиэпкэ доҕордоох буойуттар этибит, мин өллүм, мин эппин кириэппэс оҥостуҥ, кытара сандааран умайар кытыастар былааҕы үрдүгэр туруоруҥ. Өллөрбүн даҕаны өстөөхпүн былдьатын мин эппин таһааран хаххата оҥостуҥ, өллөрбүн даҕаны өстөөҕүм былдьатын өттүкпэр-сүрэхпэр түһэрэн тохтотуҥ. Адаардаах астаах таас дьааҥы анныгар аргыардааҕын моомууһурбут буоругар баарбыт бассабыык кэриэһин эппитэ, барыбыт бааһырбыт, сүрэхпит тэппитэ.